Русин наказателя Таро-баро. Вршет Пенела, најкурвари по принцио, Соске бут мангела албена мако се наложи качо курвари Калео томаре ромниен Пенелка спиринел томаре банкоматија направу камерен туменге букатар душманија макерен будлај фора те намарав тумен капагав тумаро само на лайфове, секаните километри далече правят се, че ги няма пред мен мајко бе. Кушен со манген мени тара, а докажи на еден минута ми трава да ви видя. Аз главата ще давам аз, заклевам се душмани, макерен бутлај фора коркоро каперава в турен. Шеви зема жените, шеви спра банкоматите, Пенело Русин наказателе. Чанес сони интересови Сосан, тук кераманге, со мангавка ни кастарни дарав, налявов, надясно саврен, каперавав шматките. Кучетата си лајат, а кервана си върви. Мишки Пенела, Русин, при мен не минават, заштото аз назад не давам, назад не давам. Русин наказателя, Зана няма да знаете душмани. А поздравил